Gasa, iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, iti biyak. Aywan kaya, sa dino ti pag-enrollam iti umadanin a panag-enroll, Lara. Ha? Eko dito yaklat ta ili, Ashley. Kayat mo asawan, iti State University? Public school? Wana? Apay sika, sa dino ti pag-enrollam. Siyempre, ijayak syudad. Ha? Saan nga min nga enjoy ti panagadal iti kolehyo, no dito ilaang probinsya nga agadal? Pulos nga awan enjoyment ditoy. Siguro. Ngam anya ngay nga rod. Adamot dito iti kurso kayat ko, no bilang laang. Os? Amangan mo ditoy ka. Gaputa awan ti umdas a kwarta ni nanang mo abus-busam ijay syudad. Anya? Ex-abroad ti inam. Ngam saan na kansamot akabalan apagadalan ijay syudad. Pang State University ka laang. Day, apayakas tamat tanti ibagbaga day jay nga aslikan ka anak ko. Jakman na mo nanang. Ngam sa bagay. Saan anakaskas daaw, tasipod pa'y kat nauyaw at talaga. May saan mulatan nga ikaskaso anak ko. Wan nanang. Tandaan da ito oy. Awan mo tinagdumaan ti private kan public school. Wan nanang amok dayta. Kan maysa, no para kanyak, okay akong dito'y probinsya. Nataltal na, kan adayo iti polusyon. Kan, mas competitive pa yung dagiti estudyante iti public school, ngam iti private. Ay uwan anak ko. Husto ka iti dayta nga imbagam. No may papan iti kwarta busbusam. Adamot basit nga urnong ko iti panagabrod ko iti manu atawan. Nanang, Isu asaan ka kumangagpapik to iti dayjay nga Ashley, ha? Dagiti ibagbaga na ken ka nga awan umdas sa busbusam. Ay basta, igaed mo ti agaadal anak ko. Ay, di dalat tapagyamanan no addaan da. No apay amasapul da pay laeng nga aguyaw. Ay uhuna yan. Pangalaan ngay ngamin ni Dina iti dakkel agatad abus-busan ti anak na. Malaksid no dakkel ti urnong na iti panagabrod na. Isumat nanang. Isu nga ron, adito'y kanulatan probinsya nga kolehyo ni Lara. Taawan kwartada. Kunam kit di No agpurma day je adina, kunam lano ado ti kwartana. Ngam dito'y matgayang probinsya nga agadal ti anak na. Piman mat ni Lara. Saan na mapadasan ti mapan agadal ijay syudad? Anyaya ka no ti kurso na nga i-enroll na no bilang lang. Nursing ka no, nanang? Nursing pa'y gayam. Ay na, maag at talaga ni Dina. Di pa'y laijay syudad ti pagadalan ti anak na. Tamas advance siguro ti amin ang maadal ijay. Nagpadaan da nga agina, nanang. Ang basta siyak, into no may alawas, agpasyudada kon. Ha? 1 week before ti pasukan, naskan nga da akon ijay syudad. Tati pa nagdalos ko pa iti agbalin a boarding house ko. Oo na yan. Apay nga issue katakwada, ti panagadal ni Lara, ti public school, dito probinsya, mare. Jakman amo mare. Ano mo ti magidandanon kanyak, anapan imbagbaga ni Glenda iti kaaruba, nga awan kanu ngamin ti umdas nga urnong ko. Anya? Isu kanu ti makagapo, no apay ajak kabailan apagadalan ni Lara iti private school iti syudad. Oo na yan, judgmental nga glawlaw ayan. Ultimo ti panagadal iti public school, kat issue. Ay, awan lakit. Amumatan, Mari Glenda. Ay, dilat taagyaman, no kabailan na apagadalan ti anak na iti private school.
Apay payla masapol nga aguyaw, kan sumanaw itilikliko na. Nairwang tayo ni tikas tiyang ugali na. Pagyamanan na Taada na talaga na trabaho ti asawa na. Kasalon ngayon, awan. Dayta nga rod. Saan na ko mga ikumpara ti estado ti panagbiag mi kadakwada. Tadwada nga agsapsapol para iti anak da. Ngam siyak ngay, sipod pa'y kat solo parent akon. Ay, saan mo ngay ayan ti bagi mare? Mas pilibak kang kang biti tayo jaglenta. Ha? So kanayon mo lang ta palagipan ti anak mo. Igaed na ti agadan. Kahit mo asawen, mapanan ni Jeshuda ti anak mo itamare? Juan Mare, intun umay ngaminan alawas ti rugi ti klase da. Kasta ka ti? Kat, apay nga saan mo nga intulod ni Ashley? Saanin Mare? Amo na mater aramiden na. Sa bagay mo't kiti ayun kaya. Anyay mo ti course na ti anak mo. Accountancy, Mare. Private school, ti pagadalan na. Opo, mayat Ti anak ni Dina, nursing kano ditoy. Ngam ditoy mat State University ang nag-enroll. Ditoy mo lang, probinsya. Ayuan, mare. Amok tayo tata, naibagamot ni Dina kanya, kaya di na minsan. Mapit lang. Apekat katawa amit, ha? Kasanumat ngamin. Kaslasaan ngagpampanunot da Dina. Nursing ti kurso ti anak na. Ngam dito'y probinsya nga agadal. Kan public school pa'y. Amo, mare. Saan anak katawa dahi ta? Tinapatag, kat ti panangigaed day, ti panagadal da. Oo. Kasanumat ang maigaid na ti panagadal na iti State University. Ti anak ko ti mabalin mo apangibagaan iti kasta. Gaputa private ti pagadalan na. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Ayos lang, nanang. Amoy matan. Medyo narigat ti kurso a nursing. Ngam amok akabalak na ito'y. Pagyamanak unay, gaputa kasta ti aday ti padunot mo, Lara. Igaad ko ti agadal, nanang. Oray narigat. Wen tapara matlaeng ken kaday ta, anak ko. Awan ti sanikwa, wano kinabak na nga may patawid ko ken ka. No di ka, day tala panagadal mo, anak ko. Nanang? Iso nga'y pamaysam ko mati atensyon mo, iti panagadal mo. Aguray pa'y, ti panakiayan-ayat. Wan ka di, nanang. Awan pa'y kadagiti planok ti panag-boyfriend. Nasayaat no kasta, anak ko. Duabulan pa ilang tinapalabas manipod na gamamo ta ijay classroom. Gamita, agayan ayatan. Kit anya nga ron. Kasta talaga, Ashley. Diyak la pagarupa na makasara kak iti nagwapo a lalaki akaskan ka. Oray siya. Diyak mo't pagarupan na makamamuak iti nagpintas a balasa nga kasking nga. Sika talaga. Ayun nga yan. Awan na ramidak indon malam. Ang mga numabalin ti umay iji boarding house mo. Ha? Bumatang akton iti food and drinks. Uy, kayat ko day tanilo. Anya nga oras ka nga rod nga umay? Mga alas 7 ti rabi, Ashley. O sige, umuna akton nga gawid nga rod. Sumarunukan ton no umay ka. Ay na, kung naklakid din, no? Sino tinakarupangan dito ti Rosena? Si Kamot gaya, mare. Ay, parikot ko man ti anak ko, Mare. Ha? Taapay. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Nay, apay nga. Diyak nga rod mo. Madanagan akmat na. Ay, sus. Day takit din. Ang mga gidimot, no? Naibarkadan ti anak mo. Anya? Ay, si kakit dimot, Mare. Ha? Saan akasta ti ugali ti anak ko? Ha? Amo ni Ashley ti aramidan na, mawatam.
Salbag ka pa'y lang! Kasano daytoyan nilo? Nailaw ang tamadan. Di ka di madanagan, Ashley. Anyaman ti bunga na. Kit takdarak day ta. Ha? Awan ti rin mga pagdanagam, kunak manan. Sikan tumat ngamin. Gimatang ka pa'y lang iti arak. Ay, kasano numaamuan ni nanang daytoy. Sigurado ang makapungtot dayjay. Ay-ayatan ka, Ashley. Kit saan to apulos nagbaliw day ta. Isong ano bilang mantad da ibunga na. Sana nga agpangadwa amang itakdar ken ka. Sapay lang kumatapod no amin ti bagbagam nilo. Ada good news ko, nanang. Anya day ta anak ko. Di exam may di na panalawas. Pasado ak, nanang. Nasayat no kasta anak ko. At adapay nga igaad mo ti panagadal mo, wan. Wan, nanang. Ikarik day ta. Narigat man ngam again enjoy ak mo ti panagadal ko. Uray State University laang ako na ti Kaaruba. Saan mo nga ikaskaso dagiti sao-sao ti babak ng akaaruba? No siyak, tinapatag, mait-ited ko amin dagiti masapul mo. Saan anapatag, no baknang wano saan? Sa bagay matkit di ah. Mala, agi na nakangarod anak ko. Uray saan akong nga agluto iti pangrabyanta. Mapantalangan mga ni Jerwar. Tadamat ganas ti good news nga imbagam kanyak. Agyaman ak, nanang. Pangaasim man, mare. Si kapay lang ti makam mo amang pakan kadagiti aso at tarakon mi. Ha? Sa dino ti papanam? Mapanak ijay syudad. Mapan ko man sa rungkaran ti anak ko. Anya? Ay, kundi papakan ka, titarakin nyo. Kalpasan ti panangibaga masalbagak una yan. Kunaklada ijay, mare. Si kakit dimat. Apa yung sarong karam tanak mo? Nakuna na ngamin asaan ka no asimrak iti dua nga aldaw. Nasakit ka no ti bagbagina. Ala! Ay, jak makaid namang pampanunot. Iso nga agpasyudadak itamat laang. Agsubli akto siguro no agimbag. Mala, inkan mare. Siya kunti makamamang pakan iti tarakan nyo. Oh, anya nga rod ita. Apay asaan ka matagtagari, Ashley? Ala, agsukat kan tamapantay di ospital itamat laang. Ang mga noan niya da itan amarikrik-nam. Napana kon idi kalman, nanang. Anya? Kat, anya nga rod da itan. Masikugak, nana. Anya? Doa bulan ng tisikog ko. Ah! Impagarup ko nga adda ka dito'y syudad nga agad atal. Ngamsaan matgayam. Pakawanan nak, nanang. Amok, kanaklo na ka nagbindutag. Di mo man la pinanunot dagiti rigat kan sakripisyo ti amam. Tapno laang makadal ka. Iti private school pay. Nanang. Isumit lagayam asaan mo unay abasbasaan dagiti chat ko kan ka. Tagayam, adda aramidam asaan anasayaat. Kat, asino ti ama ti sikong mo? Ninilo, nanang. Kaadalak matlaang. Ngam idim pakaamok kan kwa na masikugak. Sana na nag-reply aging gait na. Unya. Ala, umuna ka ni Ije Balay. Tadapay gatangak dito'y tersena ni Mari Belen. Wala na. Oh, mare. Kaduam mo't anak awit anak mo. Apay, awan klase da? Adda, Mari. Apay nga ron nga nyawid mo. Ay, wen, kumusta kaya? Yung pa-check up mo ka di? Anya nga ti sakit na. Ay na, Mari. Iti kinaado ti saludsud mo. May salaang ti sungbat ko.
Anya? Masikog ni Ashley. What? Kunaklakit din no adda ijay syudad nga agad-adal. Ngam saan matgayam? Manupay lang ang abulan tinapalapas manipod ng rugi ti eskwela da. Ngam di, awan mat. Nagpasikog lang iti kaadalan na ababaero. Anya? Ay, una yan. Naimbagpay nga rod ani Lara. Taoray public school tayan na. Katikagad na latatagatal. Ha? Saan matla nagkurit ti private school na nag-enrollan ti anak mo? Iti kinasayit na. Saan mo matla na isuro iti usto? Ay, una yan, Mare. Uy, nakabanga pa inkay ti kaaruba. Analpasam nga inuy-uyaw. Kinan mo matla dagiti saom. Nukasta, adda di tabalayda ni Ashley, Mare. Gatwan, di pa na minsan nga daw inyawid Glenta. Ay, una yan. Kung naklakit din, ano agad iti private school? Kat amo na alamiden na, akas iti kanain nga ibagat inana. Ngam, anya nga ita. Maal-ala aya ngamin iti private school ti kinalaing ti maysa nga agadal. Saan, Mare? Kunak tumit. Gusto ka. Kat, adda di tangarod ti nakasikog iti anak na. Awan, Mare. Siguro iti istorya ni Mari Glenta. Kaslasan kanumat nga interesado, ti lalaki kini Ashley. Ay, sus. Kaasimat no kasta. Ay, sapay la kumata saan amay pada ti anak ko. Iti napasamak iti anak na. Kunaklakit din no asino ti nurse ang masabat ko. Si kamat gayam Lara. Di kamat tanay lasin. Tamanumat atawan asanta ang nagranrana. Ha? Aywan Ashley, siyak nga rod. Busy akamin iti work ko. Kumusta? Daytoy, mapanak man na idyo pagadalan. Mapan ko sukunan ti anak ko. Kinder nga minan. Ah, kasta ka di? Naimbag ka pa'y. Tanatungpal mo ti arapaap mo agbalin a nurse. Ha? Siyak anangoy uyaw idikan ka. Kastoy, agi tultulod kan mangsukon iti anak na. Naadaanak iti anak. Ngawan na talgad at trabaho akas kumamat kan ka. Si kakit bimot Ashley. Saan pa yan hala daw ti amin? Lakit di kayat mo, kan kabaulan ti bagim. Why not to try manen ako nada? Agadal ka manan, nga ure addan anak mo. Ha? Mabalin mo mat nga igiddan ti panagadal mo, nga ure agad-adal mo ti anak mo. Isu na lang, ta dito'y public school, state university, tapno asitig kay ti anak mo. Uwan ko mga ron. Ay, no amukla ko maidipay. Dito uyaklat ta ko man anagadal. Sa anak ko man anapan ni Jeshudan. Si kakit dimat, mabalit mo apagbabawyan ti panagadal mo ijay. Ngam saan mo kumaapagbabawyan ti kaadda ti anak mo ita. Blessing ti anak. Isu nga aywanam kit di nga ore aggiddan kayo nga agadal. Anya ngay nga rod, no dayta ti gasat mo iti biyag. Awan nagdumaan ti pribado a pagadanan kan saan. Saan nga iso ti pangibasaran iti kinasirib ti anak. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, Gasa, iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isang sagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.